Jika kamu didekati kucing saat makan, bersyukurlah. Ada dua pertanda ini dari Allah. Pertama, bahwa Allah tengah mengingatkan kita mengenai hakikat memberi, karena semua rezeki yang kita dapatkan tidak sepenuhnya menjadi milik kita. Artinya, dari sebagian makanan yang kita santap, itu ternyata ada rezeki untuk kucing yang harus kita berikan. Karena berbagi rezeki tidak hanya kepada manusia saja. Kedua, Allah ingin mengajarkan kepada kita tentang hakikat ikhlas. Manusia sering berharap adanya balasan ketika berbuat baik kepada manusia, namun tidak demikian ketika melakukan kebaikan dengan kucing. Semoga kita termasuk orang yang selalu ikhlas dalam setiap kebaikan.